Салам ду шуьга массаьрга, муха ду шу, сан хьоменаш, шун сагатлуш дийнахь, буса, дӀайоьду вай ца го хенаш, дагара шу дукха дезаш, даим шуьца ю сан ойла, сайн дахарехь цкъа ма гойла суна шу цхьанна во. Дагара сайн боху безам, аса шуьга кхийдош хилча, кхин хӀун оьшу дагна дезнаш, оццул суна шу оьшуш хилча, нагахь суна реза далахь, дистхилий цхьа ши дош ала, ца алахь со оьгӀазъяхна гӀургенна дӀа. Ва Ӏалайкум ассалам, ахь и дукха хаза даларна, тхо массо а дукха дика Ӏаш ма ду, е кхидӀа Ӏа дагахь ду-кха. И аз хьан ма хаза ду-кха, хьо мила ю, мичахьара ю, хьайн Делахь тхуна оьгӀазгӀо ян, гена дӀа ма гӀо хьан. Салам алейкум. Ца хуучуьнга иштта, короче, даьржина шара гӀуллакх WhatsApp группаш йолу. Кхана 24 август, понедельник ду шуна.